Yan. Daukan tayo. Tapos, wash. Oh, baliktad. Wash. Asa di? Ano niya, timer niya? Adi an kuan. Ini siya an wash. Paglaba. Adi an spin. An adi? Ini siya an kuan, selector. Pagpirik mo ngadi, kuan, spin, tas didi an wash. Aw, wash ngay-an didi, didi an spin. Pirikon la siya ngadi para sa spin. Tapos pero tuhayon ta ito diyan. Ara. Ara, kuan. Okay, done. Pagkuan na la, pagtuhay na la. Na-convert na siya. Bali, pagkuan sini, pagbirik, didi. Sini iton spin. Diri ka na magbirik. Ay, kuan ngay-an. Parong ngay-an ini. Ito. Pero kanan tanan niya, pwede man niya tanggalon. Ida. Ida naton ibutang an spin. Ida, didi naton ibutang dry.